Je n'ai pas d'autre pays que cette porte. On l'ouvre, et je tombe. On la ferme, et j'apprends à ne plus tomber. J'ai le cou entouré d'un silence qui serre, le cœur emballé comme une valise que personne n'amènera. On dit service fermé. On dit mesure de protection. On ne dit pas j'ai remis mon nom au vestiaire, avec les lacets de mes chaussures. On ne dit pas ici l'air a le goût d'une langue étrangère, et je n'ai plus de bouche pour la parler. Les clés tintent dans le couloir, musique de métal qu'on fredonne à chaque ronde. Dans la chambre d'isolement, la lumière est une punition lente, un regard qui ne sait plus où se poser. On m'allège de tout, même de mes mains. Le lit plastifié sent la peur d'autrui, les murs ont la blancheur d'une loi usée. Ils peluchent de fatigue, comme une règle qu'on a trop appliquée à des corps de travers. Je suis un corps de travers. On m'ajuste, on me redresse, on me neutralise. Je m'appelle patiente. On m'appelle « Tu ne te fais pas de mal ?» Ouvre la bouche, avale. Je deviens un couloir, tout le monde passe, tout le monde voit, personne n'habite. On m'explique la bienveillance comme on tord un fil électrique pour allumer une lampe récalcitrante. On m'explique le dernier recours, l'exception, l'urgence, qui dure assez longtemps pour devenir un meuble. On m'explique que les bras doivent dormir. On m'explique que les voix qui prennent toute la pièce seront domestiquées. On m'explique que la mère en moi devra cesser. Je dis oui avec la tête, parce que ma bouche est un moignon de phrases. La douceur qu'on m'injecte a des dents. La douceur qu'on m'avale pose une couverture sur ma tête et compte jusqu'à 100. À 4, j'ai déjà disparu. Dans ce carré de mur, je vois remonter les anciens naufrages. Ils portent encore mon odeur, celle d'avant, quand j'avais un piano, une ville, un chat, à la place de mon âme. Ici, tout ce qui miaule se tait, même la nuit. L'obscurité n'éteint pas la clarté coupante, elle la rend plus aiguë, comme un couteau trempé dans l'eau froide pour lui donner du nerf. Je m'appelle numéro de lit, je m'appelle chambre 3. On me colle un bracelet, je deviens l'adresse à laquelle on s'envoie. Il y a des notes dans un cahier, je circule d'une phrase à l'autre, je deviens ce qu'on écrit de moi quand je dors. Les cris viennent d'abord des autres, des cris avec des talons, des cris d'oiseaux pris dans un ventilateur. Ils montent le long des conduites et se collent à mon oreille. « Tais-toi » disent les murs à ceux qui contiennent. « Tais-toi » disent mes lèvres aux mots qui veulent passer. J'ai essayé d'écrire avec l'ongle des phrases qui se lisent depuis le dedans. Mais tout se recouvre, vite, de peinture blanche. Il paraît que celle d'hier a avalé ses draps, que la suivante se cogne au plafond par la pensée. Je les connais comme des sœurs, nous partageons les mêmes barreaux invisibles, la même manière de respirer par intermittence. Le matin tourne en rond, on mesure l'obéissance comme une fièvre. Le temps n'est plus un fleuve, c'est une horloge sans aiguille où l'on s'endort. J'apprends à être poli, comme on apprend une danse, à pas casser. Bonjour, oui, merci, je suis calme. Ils aiment ce mot, calme. Il a fait des ronds dans la bouche, il rassure, il signe, il glace. Moi aussi j'aime le calme, mais pas celui-là, pas ce drap lourd qu'on tire sur mes yeux pour éteindre mes neurones révoltés. J'aimais le calme d'avant, quand mon errance avait le parfum d'une jetée, quand le vent me parlait sans m'ordonner. Ici le calme s'appelle l'égalité, bénéfice, pas de risque.
Il a le visage neutre des seins qui compte. Mon corps devient une pièce jointe. On l'ouvre quand on veut, on l'éteint quand on veut. On a appris à l'attacher sans bruit, à le détacher avec la précision d'un marin libérant un bateau qu'il n'aimera jamais. J'entends la phrase qui me déclare au présent « Tout va bien ?» La trappe s'ouvre, l'œil s'efface, les semelles s'éloignent. Tout ne va pas, tout se tient au bord d'un gouffre poli. Mes pensées, droguées, renoncent à faire du feu. Elles circulent comme un troupeau d'ossiles dans un parc grillagé. Elles ne s'enfuient plus. Elles oublient jusqu'au goût de la fuite. Puis vient la journée d'air. On a posé un tampon, coché une case, déverrouillé ma porte. La poignée a chanté. On m'a tendu un gilet, une cigarette, ce baptême des pauvres. J'ai eu peur de l'oxygène, peur que mes poumons ne sachent plus. La cour m'a accueilli comme un ventre tiède, avec son odeur de pluie et de goudron. Le ciel, trop vaste, m'a fait chanceler. Il y avait un homme, un autre perdu. Ses yeux tremblaient un peu, comme les miens. Il m'a demandé du feu, nos doigts se sont frôlés, presque une caresse, presque une promesse, presque un miracle. On a tiré sur la même cigarette en silence, et c'est le silence qui nous a reliés, un amour de fortune, un éclat dans la ruine. Je ne connais pas son nom, mais je me souviens de la fumée qui montait droite et fragile entre nos deux bouches. Elle semblait prier pour nous. Dans ce geste tremblé, j'ai senti revenir le monde, la possibilité d'un regard, d'une chaleur, d'un battement. La vie, minuscule, se glissait entre les barreaux, et j'ai su que j'avais encore un cœur, même bâillonné, même drogué jusqu'à l'oubli, il battait. Depuis, je marche dans la mémoire de cette cour, je porte l'odeur du tabac comme une trace d'humanité. Il faut peu de choses pour se relever, une cigarette, une main, un bout de ciel. Il faut surtout ne pas mourir tout à fait, et garder quelque part l'idée qu'un jour dehors, l'air aura ton nom. La nuit suivante, j'ai étendu la couverture comme un ciel, j'ai baptisé chaque vis du plafond. La première, l'odeur de sel sur un quai, la deuxième, la main de mon père, la troisième, ce garçon sans nom qui savait allumer les poumons. La quatrième, ma voix revenue, hachée, mais revenue. Avant de m'enfoncer, j'ai pensé, si l'on me couvre de silence, je parlerai par ma peau. Si l'on m'attache, je délierai mes rêves. Si l'on me confisque la mer, je ferai de ma gorge un port clandestin. Les jours avancent, pattes grises. On apprend vite à mimer la docilité, à se tenir dans la forme d'un mot rassurant. On apprend vite à ne rien demander pour éviter qu'on vous prouve que vous n'avez plus le droit de désirer. J'ai continué de tracer en secret sur mes os une cartographie. Ici la peur, ici le courage, ici le cri, ici le chant. Je ne me suis pas sauvé, j'ai fait mieux. J'ai aménagé une chambre d'évasion dans ma tête, et dans cette chambre, il y avait son regard, pas son visage, juste le regard, ce fil qui attache à la terre sans vous clouer. Un matin, une voix a dit « Tu rentres bientôt ». Bientôt, ce mot qui ne dit rien au temps des murs, je l'ai posé sur ma langue pour qu'il y fonde comme un sucre. La chambre s'est agrandie, non parce qu'on avait changé les dimensions, mais parce que j'avais trouvé une diagonale secrète. L'idée que l'air pouvait avoir un nom et que ce nom me choisirait. Les cris n'ont pas cessé, les pas, la pluie, la fatigue administrative non plus. Rien n'a changé autour de moi, mais j'avais recollé quelque chose en dedans, de la taille d'une allumette. Vous me direz, un amour de fortune, ça ne tient pas. Je répondrai oui, et c'est pour ça que c'est vrai. Dans les lieux où l'on invente l'obéissance, chaque seconde sauvée de l'oubli est une insurrection. J'ai séché mes larmes en apprenant la géographie des rondes. J'ai caché mon cœur derrière le sourire utile.
Et pourtant, au centre exact de la machine, j'ai vu pousser une herbe très fine, qui ne demande rien, qui sait trouver sa voie entre deux dalles. Elle m'a appris à marcher dans l'axe de ma fragilité, comme on marcherait sur le fil d'une rive. Quand on m'a laissé sortir pour de bon, il pleuvait. Les feux rouges m'ont salué comme des braises au coin de la rue. J'ai pensé à la cour, au goudron, à la colonne de fumée. Je n'ai pas cherché son nom, je l'ai laissé advenir avec la pluie anonyme et présent. J'ai traversé la rue avec la lenteur d'une convalescente et la hâte d'une naufragée. J'ai repris le monde par son bord. J'ai fait ce geste minuscule qui sauve, respirer sans permission. Et depuis, oui, j'erre, mais pas comme avant. J'erre avec une boussole cassée qui indique l'intérieur. Je sais la solitude qui se lève avant moi et se couche après. Je la salue comme on salue la sentinelle qui a veillé toute la nuit. Je sais la maladie qui me déplace et me défait, l'étau qui revient certains soirs serrer la voix. Je sais aussi que le dehors n'est pas une promesse tenue, mais une promesse à tenir chaque jour. Allumer un feu minuscule, passer la lumière à quelqu'un, recevoir la braise de quelqu'un. Si vous me cherchez, vous me trouverez contre un mur, les yeux ouverts, la main sur la poitrine pour vérifier que le cœur bat tout seul. Je ne vous dirai rien de grand, je dirai seulement « j'ai été un numéro et je me suis recompté ». J'ai été attaché et j'ai trouvé dans l'immobilité de quoi tresser un pas. J'ai été drogué jusqu'au bord des rêves et j'ai rêvé plus loin que le bord. J'ai crié sans bruit et quelqu'un a répondu en silence. J'ai fumé une cigarette à deux bouches et le monde a recommencé. Vous n'avez pas idée comme il est lourd ce mot « recommencer ». Il pèse comme un trousseau de clés, mais il ouvre. Et l'air, enfin, entre par où il veut.